Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha apha ngoAyabulela Maxhwele. uAyabulela Maxhwele ke baphulaphuli ke yinzalelwane yapha e-Eastern Cape eMthatha. Udlalela ke iqela ke leGolden Arrows. Mandikuthele gqabagqaba nje ngaye uAyabulela lo ebesuka phaa kwiqela le Royal AM azabe ke uyanyathela phaa kwiGolden Arrows. Indaba zithi ke ngomnye ke we-midfielders eningambona phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba ke abasemfuthweni olwazi ncakasana bathi iKaizer Chiefs seyisithathile isigqibo, seyigqibile malunga naye uAyabulela Maxhwele. Bavisisene ngento yonke, bahlala phantsi bathetha bavisisana. Kuthiwa ke ngoku ingxaki ibambeke phaa kuchairman weqela leGolden Arrows, umama uMato Madlala. Nguye ke ngokubambe izitshixo. Bathi ke abasemfuthweni ezinye izinto eziyenza into yokubana ke kubekho amagingxigingxi into yokubana lo uchairman lo uMato Madlala ukhakeleka ongathi ke i-midfielder le angayifunela iqela leOrlando Pirates, ingathi nobudlelwane obuqatha neqela leOrlando Pirates. Kwelakhe icala i-midfielder le ufuna ukuyoyamanisa neOrlando Pirates. Khumbula ke mphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs neOrlando Pirates zixhwithisana ngale midfielder inguAyabulela Maxhwele. iKaizer Chiefs inobudlelwane obuhle noAyabulela Maxhwele. iKaizer Chiefs ithethile noAyabulela Maxhwele, intsebenziswano yabo yafikelela esigqibini. Undoqo aphulele khona ulele kuchairman weqela umama uMato Madlala. Yena ke ubonakala ngongathi ke intwana le uyifunela iqela leOrlando Pirates. Itsho ke amahlebezi baphulaphula. Into ethetha ukuthi ke usihlalo lo weqela leGolden Arrows unobudlelwane obuhle neqela leOrlando Pirates. Into ethetha ukuthi xa kunguye ke ozothatha isigqibo, loo nto iyakuxela ukubana ke lo mdlali uAyabulela Maxhwele uyawuenda apha ejoyina iOrlando Pirates, ngoba uchairman weqela leGolden Arrows iplayer ufuna ijoyine iOrlando Pirates. Ndicinga uba ndiyavakala ke baphulaphula. Kodwa iKaizer Chiefs kula icala isithathile isigqibo, ithethile neplayer, yasithatha isigqibo, bafika apho bagqibe khona, yonke into yahamba kakuhle phakathi kweKaizer Chiefs nomdlali. Into ethetha ukuthi ke ngoku le ndaba ke ngokulele phaa kuchairman lo weqela leGolden Arrows ekungazeki noba ke uzoyimisa ngoluphi uhlobo, ngoba ekusengathi kuthiwa iplayer le uyifunela iqela leOrlando Pirates. Injalo ke baphulaphula, kodwa ke yona team seyigqibile yiKaizer Chiefs eseyigqibe kwanto nomdlali. Asazi ke baphulaphula into yokubana ke izohambe ibeke kweliphi icala. Sizindlebe singamehlo simamele, thina sizaphinda size kuni sizawutsho into yokubana ke nasi isigqibo esithe sabe siyathatheka. Ningangena ke nina nitshoni into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.